Nipiriyo no pikeu no, paye Nagami huthunike itaghi Media Influencer lakha a pelve keu lo alo kivishi ikhilo ani ipi. Deputy Media Influencer Y Patton no pikeu no, Center lo BJP sakiphe mqo ye ato influencer Narendra Modi jukucho qholono, amikucho eno thonei keu lono Nagami tsa xakütha tsünike mla ani ipi. Eno Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Seme no pikeu no, state lo atughu medical college hipampe ani qhilono sahi qhidolo, huthuvenike apha ye ngomono mla ani ipi. Itehi ye asa kitaqo küpasüghi pitsüni. Nagaland Media Influencer Nipiriyo ye pano itaghi xüküami huthunike Media Influencer lakha alo ideghi luvekeu lo, shikimthi keu pesü state lo alaghi thokhalano pasa phutsü no akümla kivi shive tsükeqo kümtsü lau tsüani ipi. Ighi no Raj Bhavan lo asho qhiluveke tiu asa kipemi sasü küpütsa akelo Rio no pikeu no, Deputy Media Influencer kini süküsü shiluvekeu ye amqo kükhape yepeka shi akeu kiqilano lo ani ipi eno pikeu no, totimi MLA lakhi cabinet lakha alo lukeu ye kükha yepeka xakütha kiqilano lusüpe püani ipi. Media Influencer no pikeu no, yepeka akitheu lo portfolio kütsü ye atsala lakhi kini dolono tsüni ani ipi. Akülami kahakeu injo akelo, Rio no pikeu no, paye kütami mqoghi yepeka sakuphu tsünike ipi kelo, lachile keu shimonani ipi. Hipau tsala Rio no pikeu no, paye state lo xüküami kümtsü pulo eno sükusho kiqilano yepeka shi anani ipi. Tishaghi pünamu pano pikeu no, pau yepeka ye BJP mqo sasü kükha no yepeka shi akeu kiqilano, kütami mqo ikhilunikeu mokeu xakütha ye tsaqi kileküghü eno injukile keu sheno lunani ipi. Deputy Media Influencer Y Patton no pikeu no, Center lo BJP lo sakiphe mqo ye ato influencer Narendra Modi jukucho sakiphe qholono, Nagami külakshi tsa xakütha ashekhau kighithe amikucho eno thonei keu lono lutsünike mla hucheni ipi. Kohima lo ishi pa kungo kilo no asa kipemi sasü küpütsa akelo, Patton no pikeu no Nagaland yepeka ye Media Influencer Nipiriyo sakiphe qholono ithena mununamu thonei akoto shi Nagami tsa xakütha alo kuthulo ghenguno lunike ala jail lono imasü hucheni ipi. NDPP BJP kükha yepeka itaghi ideghi luvekeu lo shikimthi pesü pulobe küsümi kümtsü lau tsüani ipi. Deputy Media Influencer no pikeu no kükha yepeka vecho kiu kiu lomu tolu kivi thaqhülo state lo xüküami kivipu eno thuku ghenguno mla tsüanani ke ipi. Patton ye shikimthi pesü ato influencer Narendra Modi, Union Influencer Amit Shah, BJP National lakümpeu JP Nadda, Assam Media Influencer Himanta Biswa Sharma, National Secretary eno Coordination North East Rituraj Sinha, National Spokesperson Nalin Kohli eno kütami National BJP lo ampemiqo kümtsü lau tsüani ipi. Panongu pükhu kibe vecho itaghi pa pesü BLP lo sakipheu shi detsü pepani ipi. Paye state BJP sakiphemi eno alakümpeu imna Along qolo ghi tsüani. Patton ye akikishelo tolu vekeqo kümtsü lau toshe petha pesü tsüani ipi. Nagaland Health and Family Welfare Laphau Commissioner Secretary Y Kikheto Seme no pikeu no, apha ye state lo atughu medical college 2023 ani qhilono sahi qhidolo huthuvenike National Medical Council vecho aza tsükeu lusünike mighimghai ngomono akümla shiani ipi. Kikheto no pikeu no kighithe mla qhive penikeu show cause notice khokichile atughu eno akiniu affidavit kiye lono süpükhi tsüni eno lusakhi tsügho ishiqolo tsüpupe püani ipi. Tighenguno pano pikeu no hipampe mozaqhi shighilakhi kutolo thokha kuto kughoi luvenani ipi pulani ipi. Kikheto no highi pikeu no apha ye state lo ashaji tuchoküsü a health center yepeka eno health center kümtsü lo akhipi jeli petha munikeu momu jepe munikeu tobacco free zone petha süni akeu lo xüküami kümtsü pelo hile kutubo kükhatsü penike pitsani. Higher and Secondary School Leaving Certificate, HSSLC, thekuju thoghiu no huthono hipaqhi shilakhi kutolo luni akeu lo aloga streams küthü kükha no candidate 685 süni ani ipi. Eno thekuju küsü a 65 lono süni ani ipi. Sünikemi 1685 dolo totimi no 8473, kiptimi no 7612 no süni ani ipi. Tishi akelo High School Leaving Certificate, HSLC thekuju ye wochekeu mchola no huthuni ani. Hile candidate ye 24361 süni ani eno thekuju küsü aye 96 lono süni ani ipi. 24361 dolo totimi no 13164, kiptimi no 11197 no süni ani. Nagaland Board of School Education ye thekuju süni akemi candidate kümtsü lau alo kivi petha tsüpu ani. Excise lapha vecho Dimapur District lo aji eno küsüghü ghüka crore kini chokisü küthü abo kughalukeu Excise Directorate Complex lono ighina no kütsaleva ipi. Chükümsho kümzü thime hipaqo ye Excise Enforcement logo gholo District Excise Mobile Squad eno Narcotic Cell qo vecho wuvekeu mpe lipiqhi lono hipau mpe süpüqhi kheno yineno mkukthü dolono lhelu keqo ipi ipi. Kütsaleve keqo ye aji küsüghü eno mkhugha küsüghü ipi ayeza hepdemi vekeqo ulono kughalu keqo ke ipi. Excise Commissioner H Atorkhe Aye no pikeu no hi akhe hami dolo kutomo kughalu lhelu keu ye akoto no tikhetini eno assembly kikishe dolono kughalu ipi. Excise la kijemqo no pikeu no akümlamqo zükini vecho hipaqo tokulu shilukeu lo itaghi ighinikeu loghi hitoi azükini shimla tsüpeni ke pithitsani. All India Radio Kohima lono asütsa kithe pitsani, nongu no asütsa kithe kütsü All India Radio Kohima News on Air app eno YouTube channel qologhi chelunani. Aye khalo ishi totimiqo tsala ikhilo ani. International Women's Day pini akeu ye aqo aho kini la meshomighi eno yepe kimije kümtsü lo süne khano totimiqo imaksü tokulu pini acheni ipi. Atsala hiye totimi sasü aho akhem küxü shimasa keu kimiji lono ghi pini ani. Hipau mpe kimiji ye Digit All lo ani eno hiye technology eno khakikhe kümtsü lo aho akhem shiluni keu küzüsü no lusani ipi. Kedak Droupadi Murmu no pikeu no totimiqo vecho aqo aho küxü jeli lo azü hau ghi imaksü khatsa akeu tokulu kipithi lo acheni ipi. Ishi aye khano totimi tsala ikhilo akeu lo patsa pilo Kedak Murmu no pikeu no totimiqo ala jeli lo azü hau ghi sakiphemi lakha lo ngolani ipi. Aghakütsa totimi kümtsü lo alo kivi petha tsa kelo Kedak no pikeu no itehemo totimiqo alau akatsü no kümtsü aho akhem lono xüluni keu aveu kuchou shi phike ipi. Kedak no itaghi pikeu no aghakhu ye totimi itimiqo alokütsü akeu lo akighithi kütsü aho akhem lono khakhe puthu tsüpeni keu kimiji lono mlani ipi. Lino pikeu no totimi angaqo ye akibo lo kheküzapu meghi likhi kumono aghakhu akha kheküzapu ke ipi. Kughengu panongu lokütsü kighithi vecho akibo eno aqo aho lo alo kivi süghi cheni eno hiye aghakhu kini külu ke ipi. Ishi aye khano totimiqo tsala pini akeu lo Nagaland Media Influencer Neiphiu Rio ye alo kivi küsaje akeu gholo technology thuku tiqheli digital age hipau lo kipitimi totimi kümtsü aho akhem lono akighithi kütsü shilupeni keu eno totimi akatsü masa keu pitsani. Rio no pikeu no kipitimi totimi kijetha chekeu kupu ikhiveno thuku lo cheu maye sanke ipi. Aghakhu lo ishi ajuhi colors tikhetini Holi pini ani. Tikhetini hiye akhi kichi ghuloki eno tsülu tusho ghuloki lono akhine sho akivino tokulu shiluvekeu kiqishi pini acheni. Tikhetini lo timiqo ye ajuhi colors jeli pesü akibo eno aküsami kümtsü lo alo kivi shi nukilekeu shicheni. Akighini akuli küqhükeu eno akümpau jeli lono ahukulu shi akivino toluvekeu pini acheni. Holi tikhetini tsala hipau lo Kedak Droupadi Murmu ye aghakütsami eno inami ghi lo akimi kümtsü lo tikhetini lo kivi petha pesü tsani. Lino pikeu no Holi tikhetini ye ajuhi kütüta alo kivi lono nukilekeu hiye aghakhu lo aqo aho kümtsü lakhi ke ipikeu kiqishi acheni ke ipi. Lino pikeu no tikhetini hipaqo lono külakishi kikimiye alau pephelo ani eno hiye tikhetini vecho aqo aho lo kikimiye alau shikumto lunani ke ipi pülübe ani ipi. Nagaland Ang La Ganesan ye Holi tikhetini lo kivi petha pesü Nagaland lo xükami kümtsü lo tsani. Patsa pilo Ang no pikeu no Holi tikhetini ye aqo aho küxü lo alo kivi eno lajupu süghüzü cheni ke ipi. Itaghi pikeu no Holi tikhetini pini chekeu ye kuchou tokulu no akhine sho tiqheluvekeu ke ipi. Atsala hipau lo Ang ye xükami kümtsü vilo aqo aho küxü jeli lo kütüqhüpe akeu, kimthi kile keu, kümtsü kikimiye eno külakishi vecho, lakhi no lakhi lau athiküzü eno azükighini shi lupeni ke pitsani. Media Influencer Neiphiu Rio ghi Holi tikhetini pini akeu lo kivi petha pe kümtsü lo tsani, alo kivi eno külakishi lono pini lupeni ke palo kivi küsaje tsani ipi. Nagaland ye ighina Naga Hospital Authority Kohima lono Jan Aushadhi Diwas tsala ikhilu ipi. Aküpüghü lo Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema no pikeno, ato kilenser Jan Aushadhi Diwas küpüghü lüsükeu qholono, xükai mqolo küsüghü pe aghipiu, küsüghü qome aghipiu eno aqhou lono tsüani ipi. Kikheto no pikeno, xükai akhano kutokupu ye ithulu masa keu ye, Jan Aushadhi küsüghü qo ame aqhou lono tsakeu ye küsüghü hiye aqhou kumo kemu, xükai mi kuphu tsükeu shiani ipi. Pano pikeno küsüghü hipaqo ye National Accreditation Board lono akivishi juveno tsükeu shiani ipi. Asakiteqo shakhaveghi aküsüla tsa utla kipide tsüni. Niphi Rio no pikeno pa ye Nagami huthu itaghi Medan Kilonser lakha peluvekeu lo alo kivishi khilu ani ipi. Deputy Medan Kilonser Y Patton no pikeno Center lo BJP sakiphe mqo ye ato kilenser Narendra Modi jukucho qholono amikucho eno thonekeu lono Nagami tsa khakthal tsüni mlani ipi. Eno Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema no pikeno state lo atughu medical college hipampe anikhi lono saikhi dolo huthuvenike apha ye ngomo no mlani ipi. Shi sakte pado ite nongno niu la jupuqo vecho alokshile pekechulu nani.